Las primeras fotos en Y gratis. Ah, no. los van a pagar un estudio. Hay una forma de decirse es que sí, también se parece un poquito a la forma colombiana de molestar a sus Bien, gratis. De Bochapterin from Colombia, aus Colombien. Sube, sube, vamos. Danke. Que aus Colombian, si paren unter, dice Unterfahrt, Bahnhof Graz. Hauptbahnhof Graz. En la estación del tren de Graz. De Francia, de Colombia, Colombia. De mentiras, una colonia de mentiras. Próximamente nacionalizada en Alemania. Oh. Claro, pues sí. Ay, qué bueno. Ja. Ya en calamar. Pone que salga el calamar. Ahí va. Y yo dije, pues que le pasa el no. Hauptbahnhof Debería ser Graz. camarógrafo, Carlitos. Sí. Jefe de bailarín. Ahí viene. Mi Straßenbahn en Richtung Zentrum. Casual. Sí. Damos cuenta que estás. Blanca nieve, sí, 7 grados, 6 ya están. En Graz, sobre el río Murro. Ah, ¿cómo no, es una sepa? foto. En Graz, al fondo, la Kunsthaus, la casa de la cultura, la casa del arte de Graz. Aquí estamos, aquí está la iglesia de María Auxiliadora en el río Mur y la Murins en la isla en el río Mur, hecha de metal que parece un caracol. Los colombianos disfrutando de esto. Gracias. En la isla del Mur, Murinsel, Graz. Hoy es 2 de marzo 2014. Aquí, fotos, here. Kinder. Casual. Se está notando bueno, bonito sin acá. Que el 15 o cuando buena construcción. Murinsel, Graz. En la isla del río Mur, en Graz, Austria. Location für TV und Werbeaufnahmen steht da hinten. No, uno puede siempre descansar un poquito mirando mientras tanto. Está muy chévere. Es como en Medellín el de. El cable, metro cable, metro cable. No, ¿cómo se llama? El Guatapé. Ah, el de Guatapé. El Peñol, el Peñol. Todos estuvimos ahí. Lo conocimos.
Qué hueva que es. Con el barrio. Y la otra. Ahí está el video. En Cóndor Colombiano y se va en Graz. Si lees de qué tren, carte, que pasó Pinden. Cóndor. Así que Colombiano y se local en Graz. El único bar colombiano de Graz, restaurante. Yo aquí he hecho ya, dos. Juanita Abadés, Juanita Ana María de Colombia, tu besoca en gras. Salsa, música, mi Silvio Gabriela Cuba, uso baila. Yeah.
Thank you.